ለምሳሌ ዶናልድ ትራምፕ ሲባል ሰምተህ ታውቃለህ? ለማስፈልጉ ስለዚህ ኮንትራክተር ደውለህ ሲትሉ ዲድ ዘ ኮንትራክተር ኮል ዩ ምናምን ከማለት ስንት ጊዜ ሆነ እኮ ከደወልክልኝ ለማስፈልጉ ሄይ ማን ሃው ዩ ቢን አይ ሃቭንት What's going on, guys? And welcome to Marak English with Abby once again. Salam na choy in this now. Mok alguna aski mojembra aski zarib le memar ngizenya tazegashtachu ziga selemetachu rasachu ande. Nice. Zare inde selemedaw, eh? Hulli gize kegon yemetmetaw. Manech iku yelechem zare bichay ne yemetawut. Inna nanta bichay ne yelleno. Lela so mon nem yellem. Salam no. Inde nachu. Ichi content betam tinbichin yelech by the way. Bekal mekanyatu ኢማጂን ያደረኩኝ እናንተ በቃ እዚህ ጋር እንዳላችሁ ያሰብኩኝ እስኪ እንዲበሉልኝ እስኪ እንደዛ በሉኝ ያልኩኝ ተመስጬ ማስተመረበት ነገር ስለሆነ በጣም ይመቸኛል ማለት ነው። እናንተ በዛው ኤነርጂ በተመስጠው በትመጡና እንደዛው በቃ ገብታችኋላ ብንገናኝ መስመር ላይ በጣም ደስ ይለኛል። ኦኬ ጠቃሚ የሆኑ በየጊዜው የምትጠቀሙባቸው አሪፍ አሪፍ የሆኑ ቢያንስ አንድ 15 የሚሆኑ ኤክስፕሬሽኖች ነው ማሳያችሁ። ኤክስፕሬሽን ማለት በየጊዜው የምትጠቀሙበት ፍሬዝ ማለት ነው። ፍሬዝ ማለት ሀረግ ማለት ነው። ኦኬ ሶ እንደሱ ነው የምናየው። እና ግራ የሚያጋቡ ሶስት ቃላቶች አሉ። ሂር ሂር ፍሮም እና ሂር አባውት የሚባሉ ነገሮች ናቸው። ሂር ሂር ፍሮም ሂር አባውት። ግን እንደዚህ እንደምነግራችሁ ቀላል ነገሮች አይደሉም። ትንትን አድርገን ብትን አድርገን እያንዳንዷን ሰትል ዲፍረንስ። ሰትል ማለት ከዚች ጋርና ከዛች ጋር ልቻትን ጥቂት ልዩነት በጣም ጥቂት የሆነች እንዲማታይ ነገር ሰው ሰትል ትባላለች። ምናልባት ይህን ሰትል የሚለውን ዘ ሰትል አርት ኦፍ ናት ጊቪንግ አ የሚለውን እዚህ መጽሐፍ ላይ ልታዩት ይቻላችሁ። ሰትል ሰብትል አይደለም የሚባለው፣ ሰትል ነው የሚባለው። ሰትል ዲቴክት የማይደረግ ትንሽዬ ዲፍረንሳቸውን ሳይቀር በደንብ ነግራችኋለሁ ማለት ነው። ከተዘጋጃችሁ እንቀጥል። ባይ ዘ ወይ ከዛ በፊት የረሳሁት ምንድን ነው፣ ይህን ሰሞን ቪዲዮ ላይ አወጣላችሁ ቲክቶክ ላይ ብቻ ያሉትን ቪዲዮዎች ነው በብዛት ስለቅ የነበረው፣ ምክንያቱም በጣም ከምታሰቡት በላይ ቢዚ ነበርኩኝ። ኦንላይን ላይ በምንለቀው ማስታወቂያ እጅግ በጣም ብዙ ሰዎች ፈልሰው የመጡ ነው። እነሱን ለማስተናገድ በሚጠበቀው ሁኔታ በቃ አለ አይደለ፣ በቃ ሁሉንም ለማርካት ያቅማችን ያክል የጣር ነው ሲስተም ዲቨሎፕ ያደረግ ነው። የትኛውን ፕላትፎርም መጠቀም ነው ያለባቸው፣ ኢንተርኔት እንዳይቋረጥ ምን ማድረግ አለብን፣ መጀመሪያ ሳይኮሎጂካሊ ዝግጁ ናቸው ወይ ምናምን የሚሆን ነገር እያሰብን እሱ ላይ ይሰራላቸው ያለ ነው። ስለዚህ ዛሬ ማስታወቂያውን አንሰራውም ማለት ነው። የኦንላይኑን ቀጥታ ለትምህርታችን ነው የምንገባው። ተዘጋጅታችኋል? እሺ እንጀምር። ኦኬ ሰው መጀመሪያ ልጀምር። መስማት ስትሉ ሁለት ቃላቶች አሉ አይደል? መስማት ስንል ሁለት ቃላቶች አሉ። ምንድን ናቸው እነሱ? አንደኛው ሊስን፣ ቀድማችሁ የሚመልሱ አሪፍ ነው። ሁለተኛው ሂር፣ ሊስን ሂር፣ ሊስን ሂር። ዲፍረንሳቸው ምንድን ነው? ለምሳሌ ስልክ ስታወሩ አይሰማኝም ስትሉ ምንድን ነው የምትሉት? አይ ካንት ሂር ዩ ነው የምትሉት፣ ወይ አይ ካንት ሊስን ቱ ዩ ነው የምትሉት። I can't hear you namatuz. I can't hear you namatuz. ደሞ እዚህ ጋር hear የሚለውን ቃል ስናወራ እራሱ ስፔሊንጉ ግራ እንዳይገባችሁ። አንደኛው hear hear h e r e hear እዚህ ማለት ነው። መስማት የሚለው hear h e a r hear መስማት hear ነው። ear የሚለውን ያዙና hear ስፔሊንጉ እንዳይጠፋባችሁ። ኦኬ የኛው hear ምንድነው? መስማት ነው። ኦኬ so ዲፈረንሳቸው ግን ምንድነው? hear እና listen ሂር መስማት ሲሆን ሊስን ማዳመጥ ነው። ዲፍረንስ አላቸው። ስልክ ላይ አይ ካንት ሂር ዩ ዲድ ዩ ሂር ዳት ሂር የጆሮ የመስማት ችሎታ ብቻ ነው። ሊስን ደግሞ ማለት ማድመጥ ማለት ነው። ማድመጥ ማለት ማለት ነው ትኩረት ሰጥታችሁ እንዲህ ብላችሁ ማዳመጥ ሲሆን ሊስን ነው የሚሆነው። ለምሳሌ እኔን ስማኝ በሉኝ እስኪ። ስማኝ ስትሉ እንደምትሉት ሂር ሚ ነው የምትሉት ወይስ ሊስን ቱ ሚ ነው የምትሉት? listen to me ሁሉ ግዜ ደሞ ማስተሰል ይኖርባቸዋል። በዚሁ ጋር listen የምትለው ቃል to የምትለው ነገር ማለት ሰዳለባት። ኦኬ listen to ነው የምትሉት ሁሉ ግዜ። so ስማኝ listen to me እሱን አትስማው don't listen በሉት to him don't listen to him okay so listen ማድመጥ hear መስማት። ብዙ ግዜ ስልክ ላይ ሲሆን i can't hear you ነው የምትሉት። ኦኬ i am not hearing you እንዳትሉ i can't hear you ሰማኝ አልቻልኩኝ። እናንተ ደግሞ ትሰመኛለህ ስትሉ ካን ዩ ሂር ሚ ናው ምንም አትፍሩ። በቃ አር ዩ ሂሪንግ ሚ ምናምን ነው። ካን ዩ ሂር ሚ ናው እስኪ በሉት ካን ዩ ሂር ሚ ናው። ቬሪ ጉድ አይ ካንት ሂር ዩ ፒተር ካን ዩ ሂር ሚ
Correct. So here we long kalno zari min tekam bet listen wede gun naragatalen gin ya huletu mesmat mi tirgum dallachew anersa. So here mesmat mi lo kal unusadna here mesmat mi lo kal unusadna here hear from hear about mi lu negoroch allu mido difference sacho ka here in jemer here. So nde negerkwachu here mesmat no and so yo neger bulo heda አልሰማው ህም ስትሉ ምን ትውታላችሁ አይ ዲድንት ሂር ዩ እስኪበሉት አይ ዲድንት ሂር ዩ እስኪበሉት አይ ዲድንት ሂር ዩ አሁን ምንድን ምትለው ልሰማ ካልቻልኩኝም ስትሉ ምን ትላላችሁ አይ ማን ልሰማ አልቻልኩኝም አይ ካንት ሂር ዩ እንዳለ ሷቸው እነዚህ ነው ኦኬ አይ ካንት ሂር ዩ ልሰማ ካልቻልኩኝ እንደ ልሰማኝ አልቻልክም በሉኝ እስኪ እናንተ ልሰማኝ አልቻልክም ካን ነው አይደል ካን ትችላለህ ነው ኔጌቲቭ ሳረጉት ካንት ይሆናል ከዛስ ካንት ዩ ሂር ሚ እስኪ ወዝ ካንት ዩ ሂር ሚ ካንት ዩ ሂር ሚ ልሰማኝ አልቻልክም ለጊዜው ሶስቶችን እና ያዛቸው ሶስቱን አረፍተ ነገሮችን እና ያዛቸው በሉ ስላችሁ ምትሉልኝ ማለት ነው ምን ቆልፋቸው አንደኛ አልሰማውህም I didn't hear you very good ሁለተኛ የሰማው ካለለም ወይም አትሰማም I can't hear you I can't hear you nice ልሰማኝ አልቻልክም እንዴት ነው can't you hear me so soon ያዙልኝ okay so here እዚህ ጋር እንጨርሰው here ከዛ ውጪ የሆነ ነገር ሰማው ለማስፈልጉ here አያችሁ here መስማት ነው አይደል past ሲሆን ነው አይደል heard you not halafi sihon heard you not so sammahuin sitilu i heard talachu lemisali anta ndagaba sammahuin i heard you got married i heard you got married lejindalek sammaw i heard you have children i heard you have children okay mambab ndemtod sammaw I heard you like to read yalachu I heard yalachu metekam tichallachu masno sezi iziga lijoch indallu ksamichallo mitlwan enqollefat mechashale teyikachallo I heard you have children I heard you have children ndarasut qollefut okay so here mesmat pastu siomnal heard you nal masno no I heard you might be making a deal the news I heard yesterday I heard you have a date with her today አሁን ዝቅ ንበልና here from የሚለው ደግሞ አሳያችሁ here from ምንድን ጀመር ነው from ብቻ ነው here from so here from ማለት የሆነ ሰው ደወለላችሁ ወይ የሆነ ነገር ነገራችሁ ማለት ነው ኦኬ ብዙ ጊዜ ምን ጠይቀው እገሌ ደወለልሃል ወይ እገሌ የሆነ ነገር ነገረ ወይ ምናምን ለማስፈልጉ did you hear from did you hear from did you hear from ብላችሁ ሰው የው ማስገባት ለምሳሌ የሆነ ቤት ልንገነባ ከኮንትራክተር ጋር ቀጠሮ አለን ኦኬ የሆነ ነገር ነግራችኋለሁ ብሎ እየተበቀነው ነው እሱን ስለዚህ ኮንትራክተሩ ደወለ ሲትሉ did the contractor call you ምናምን ከማለት did you hear from the contractor ታስገባላችሁ ማለት ነው በቃ ቀላል did you hear from ብላችሁ ሰው የው ማስገባት እህትህ ደወለችልህ በሉኝ did you hear from your sister very good did you hear from your sister did you hear from this did you hear from that so imajimaraw ndarasot okay did you hear from your sister the contractor did you hear from the contractor you call if not did he hear from any more colleges did you hear from albany enenu kandisaw kedewelingna kawran rejim gize honal lemasfelgu ezi gallon grammatical structure yazut i haven't heard from so you must get but lemisari እህቴ ከደወለችልኝ ረጅም ጊዜ ሆናት ለማለት ስትፈልጉ I haven't heard from my sister ረጅም ጊዜ in a long time for a long time ብላችሁ ሊሆን ይችላል let it be in a long time for a long time what's the difference I don't know you figure it out but I haven't heard from my sister in a long time ከእህቴ ብረጅም ጊዜ ሆነኝ ከሰማዋት ከደወለችልኝ ካወራን ለማት ፈልጋችሁ ነው ለክ እንደዚህ ሰው አሁን ለምሳሌ ደወልኩላችሁ ረጅም ጊዜ አላወራውችሁም እንዴ ስንት ጊዜ ሆነ ከኮ ከደወልክልኝ ለማት ፈልግ hey man how you been I haven't heard from you in a long time ብላችሁ እንደዚህ መጠቀም ትቻላችሁ ማለት ነው ካወራን ስንት ጊዜ ሆነ ከደወልክልኝ ለማት ፈልጉ I haven't heard from you in a long time beautiful እቺንም ቆልፉልኝ okay here from ይሄን ይመስላታ አቀማ ሁለት ይዘናል Where is he? God, I haven't heard from him. I just am wondering why I haven't heard from him. አንደኛ
እገሌ ደወለልክ ወይ? ከገሌ ጋር አወራክ ወይ? Did you hear from? ሁለተኛ አንድ ሰው ከደወለልኝ ቆየ። I haven't heard from እገሌ for a long time or in a long time. You got it? ቀጥሎ heard of. Heard of ማለት ማለት ነው? መጀመሪያ heard ሚለውን ቃል ዩዝ እዚህ ጋር H-E-A-R-D ሲሆን heard, I heard ሲሆን ሰማው ነው አይደለ? ግን እንደዛም heard ብላችሁ እንደዚህ መንጋ መጠቀም ትችላላችሁ። መንጋ I heard of ብናምን heard ማለት መንጋ ማለት ነው። Oh, this is a heard ካላችሁ ይሄ መንጋ ነው እያላችሁ ነው ያላችሁት። Okay, so heard, the past tense of hear, heard ሰማሁኝ። ቀጥለው heard መንጋ የሚለውን ትርጉም ይገልጽላችኋል። ከእሱ ጋር እንዳታጋጩት። So heard of or hear of. I've never heard of him. Have you heard of Mnaman? ምን ማለት ነው? እንደዚህ ሲባል ሰምተህ ታውቃለህ ሆይ ለማስፈልጉ? Have you heard of? Heard of ብላችሁ ነገርየው ማስገባት። ለምሳሌ ዶናልድ ትራምፕ ሲባል ሰምተህ ታውቃለህ ለማስፈልጉ? Have you heard of Trump? ብላችሁ መጠቀም ትችላላችሁ። እንደዚህ ሲባል ሰምተህ ታውቃለህ? Have you heard of? የሆነ ነገር Have you heard of something? Have you ever heard of no gun ever now touch you? Have you heard of blatch more right now? ለምሳሌ have you heard of Cybertruck? Have you heard of Cybertruck? blatch you Cybertruck ስለሚባለው ነገር ሰምተህ ታውቃለህ ወይ ያላችሁ ነው ይሄኛው መኪና ማለት ነው ያው። Have you heard of chess? Have you heard of Lermandar? Yes, I have. Have you heard of malaria? Have you heard of HIV? Have you heard of Menamis tibalo? እንደዛ ሲባል ሰምተህ ታውቃለህ ወይ ያላችሁ ነው የተባላችሁ ነው እናንተ ዲዛኔ? But I've heard of ሰምቻለሁ። ጨዋታ ወሬ ላይ ምናምን ሰው የሆነ ነገር ቢያወራ እንዲህ ሲባል ሰምቻለሁ ለማስፈልጉ I've heard of it. Yeah, I've heard of it. Have you heard of Cybertruck? Yes, yes, I've heard of it. Oh, ሲባል ሰምቻለሁ። Yeah, there is a big project in Addis right now. Yeah, yeah, I've heard of it. ሲወራ ሰምቻለሁ ለማስፈልጉ I've heard of it ብላችሁ ነው የምትጠቀሙት ማለት ነው። All right? I've heard of it. By the way, any abibara long in yastemari nay salante siyawru semichalo lemasfelugu I've heard of it bemilo fanta I've heard of you I have heard of you I've heard of you yeah saswa siwara semichakallo I've heard of her very good saswa siwara semichakallo I've heard of him blachu ndezi tekemallachu maasdo mejemaya tiyaqe wono እንደዚህ ሲባል ሰምታቃለህ? Man, have you heard of? ነገርየው ማስገባት። Yes, I've heard of it. አው ሰምቻለሁ። Yes, I've heard of him. ስለሱ ሲወራ ሰምቻለሁ። Yes, I've heard of her. ስለሷ ሲወራ ሰምቻለሁ ያላችሁ ነው ማለት ነው። I have heard of your paintings too well enough. I've heard it all before. I've heard of the magic of elves, but ከዛ ውጪ ያረ እንደዚህ ሲባል ሰምቼ አላቀም ለማስፈልጉ I've never have ያያችሁት never heard of bam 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 it ወሬ ነገር ከሆነ I've never heard of it. Have you heard of Cybertruck? ሰምቻለሁ ከመሪ I've never heard of it. I've never heard of it. Maybe አበበ ቢቂላ ሲባል ሰምታችሁ ታውቃላችሁ? ሲባል ሰምቼ አላቀም በፍጹም ሰምቻለሁ ምንድን ይባለው? I've never heard of him. እንትና ስትባል ታውቃላችሁ? ደራቱ ቱሉ ሲትባል ታውቃላችሁ? እሺ እሷስ እንዴት ነው? ስለሷ ሲወራ ሰምቻለሁ። I've never heard of her. አንበሳ I've never heard of her ካላችሁ በጣም አሪፍ። ኦኬ that's it. እኔንም ከሆንኩኝ አቢ ነኝ እንደዚህ ባ ሳይንስ ሲወራ ተሳቅም። I'm sorry, I've never heard of you. I've never heard of you. So tanta siwara semiche alaqam belachu endezi metekam tishallachu maasna. Okay, I have never heard of it. I have never heard of Ponga. No, I have never heard of your Ponga until tonight. So sost negar sechachuallo but here of andenya have you heard of siwara semte taqalle hoy ndarasut wotenya endezi sibal semichallo I've heard of it. I've heard of you manamen sostenyao I've never heard of you don't sostu negaloch indarasu mecharsha laim teyekachu sensilo hone maatno. Okay, okay, yemecharsha ga simeta hear about no hear about sihon yone zeina negar imetana sele endezi negar semah lemasfelgu did you hear about blachu metekam. Okay, did you hear of ayhonem ziga. Okay, did you hear from ayhonem bek specifically
እንደዚህ ስለተባለው ነገር ሰማህ ለማን ስፈልጉ did you hear about no ያኛው have you heard of ሲባል በቃ ሰምተህ ታውቃለህ ወይ በህይወት ሙሉክ እንደዚህ ሲባል ሰምተህ ታውቃለህ ወይ yeah man have you heard of HIV ስትሉ ስለዛ የሆነ እውቀት አለ ወይ እንዲህ ሲባል የሆነ ነገር ሰምተሃል ወይ ነው ግን እዚህ ጋር hear about gasmatu did you hear about kalachu yihon yitfetere neger alle selezza neger detail yihon information alle ho yalachu yallachut mawat okay lemisale selekatema samtahal sele corridor lematu samtahal setilu hey man did you hear about the corridor project bilachu tetekemallachu did you hear about the corridor project sele corridor project tu samtahal did you hear about the corridor project katalom tetaykachu suno the corridor stulu corridor nomitus corridor project did you hear about the corridor project perfect nice maybe kwas lay beka yihone messi yihone neger hone sele messi yihone neger samtal did you hear maybe I don't know min hone I don't know did you hear about messi hey man Did you hear about Messi? Sele Messi samtal? Yalachu no. Bekka min tefetere? Aytawekem. Maybe tasral, maybe tefetwal, maybe grut sabral. I don't know. Kabetfo nega yitebekaw. Gin bicha, did you hear about Messi? Kalachu endezi indehone sele Messi yitefeterew neger samtahal bilachu detail lemetayek yemokrachu no maaz. Did you hear about the massacre? Yes. Wait, did you guys hear about Nate? Hear about that kid? Endezi nacho bek. Hear alla? Hear from alla? Hear of alla? hear about alemalas እነዚህ ግልጽ አርጋችሁ በደንብ ያዟቸው በየቀኑ የምትጠቀሙባቸው ናቸው እሺ አሁን የፈተና ሰዓት ደርሷል ከ11ዱ ስንቱን እንደመለሱ ነገሩ ይማስ ነው ቶቶንም ጠይቃችሁ 3 ሰከንድ አላችሁ የመጀመሪያ ሰው ጋር ያወራችሁ ነው ይከሳ አሰማውህም I'm sorry I didn't hear you I'm sorry I didn't hear you good ሁለተኛ ስልክ ያወራችሁ ነው አይሰማም I can't hear you. I'm sorry, I can't hear you. አይሰማም ያላችሁ ነው። ሶስተኛ አይሰማም? Can't you hear me? አሰማኝም እንደማለት ነው። ለዛት ሳላችሁ። አራተኛ ልጅ እንዳለ ሰማው። I heard you have children. I heard you have children. እንደዚ እንደሆነ ሰማው ለማስፈልጉ I heard ብላችሁ እንደምትደረደሩ እንዳረሱ። አምስተኛ ኢንጂነሩ ደወለ ከኢንጂነሩ ጋር አወራክ ደስ እንዳላችሁ። Did you hear from the engineer? Good. Did you hear from the engineer? Did you hear from somebody? ደወለ did you hear from your son? Did you hear from ደስ ያላችሁ ሰው ማስገባት ቻላችሁ? ከህቴ ጋር ካወራው ረጅም ጊዜ ሆነኝ ከህቴ ጋር ካወራው ረጅም ጊዜ ሆነኝ I haven't heard from my sister in a long time nice ሰባተኛ ሳይበር ትራክ ሲባል ሰምተህ ታውቃለህ Have you heard of Cybertruck? A Cybertruck? Chigrelo, men fellegom dinno? Have you heard of Milo no? So agenyachu? Tikkel. Nice. Ndeza sibwa samicha qallo. Yes, I've heard of it. I've heard of it. Sibwa samicha allo. Wend saw kahona sasu samicha allo. Yes, I've heard of him. I've heard of him. Set konech? I've heard of her. Yes, I've heard of her. Nice. Katelo. Sibal samche alakam. Ndezi sibal samche alakam. I've never heard of it. I've never heard of it. Wende kohona? I've never heard of him. I've never heard of him. ያላችሁ መጠቀም ትችላላችሁ ማለት ነው። አስረኛ ስለ ኮሪደር ፕሮጀክት ሰምተሃል? Did you hear about the corridor project? Did you hear about the corridor project? Corridor.
ፕሮጀክት ይህን ይመስላል። ስንት እንዳገኛችሁ ኮመንት ላይ አስቀምጡልኝ። በየጊዜው እያሻሻለን አሪፍ አሪፍ ቪዲዮዎች ለመስራት እንሞክራለን። እናንተ ብቻ በርቱ በርቱ በርቱ፣ ህልማችሁ አይሳችሁ ነው የሚሆነው። በሚቀጥለው እስክንገናኝ እግዚአብሔር በሰላም ያገናኘን። ዋን ላቭ ጋይስ።